Attan swaswa. Taqebbalt attan. Ɛeslama-nwen. Mreḥba yes-wen ɣur Comedy Boys. Am zik kan, Comedy Boys. Aḥeqq Rebbi, ad wen-d-iniɣ tidet, ara cedhaɣ-ken aṭas, aṭas. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, aḥeqq Rebbi, ad ken-cedhaɣ mliḥ. D acu yeǧǧan ḥemmleɣ-ken. A tura, acu nexdem? Aṭas i ur d-nban ara, numeɛna aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen tikkelt nniḍen. Akken i wen-d-nenna, seqsit-aɣ. Ad wen-d-nripundi. Aql-aɣ nusa-d ɣur-wen. Ad wen-d-nripundi. La question tamezwarut sɣur Dida. Dida. Azul fell-am a Dida. Azul fell-am. Tameddit tamezwarut. Amek i wen-d-tusa tikti ad txedmem Comedy Boys? Anwa i d-yefkan isem-agi? Bon, tikti weḥd-nneɣ. Weḥd-nneɣ. Tikti, nekkni, bon, nebda nxeddem s tikti. Tikti, beṣṣeḥ. Après teɣli-yaɣ tikti-agi, ad ndimari les vidéos timecṭaḥ akkagi, les petits films, deg-s ad nessiweḍ le message-nneɣ. Pour le plaisir daɣen. Acu d-tenna daɣen? Anwa i d-yefkan isem-agi? Isem-agi, la vérité. D nekk. D kečč. Ṣaḥ. Asteqsi wis sin, sɣur Ferḥat Msaɛden. Gma Ferḥat. JSK. Akken yeqqar, melmi ad d-yili ujdid, bonne continuation pour vous les Comedy Boys. Xuya Ferḥat, ajdid deg ussan-agi, ncallah. À condition ma d agella nerbeḥ Lmerrix. JSK contre Lmerrix. Ma nerbeḥ, Ferḥat nernu ajdid. Ma nexṣer, Ferḥat, jamais. Ya lmuḥ. D awezɣi. Tis tlata, sɣur isem-is? Tagi d taqcict. Agerjum-nni. Sɣur Continita Chica. Continita Chica. Muḥ! Continita Chica. Muḥ! Acu d-tenna? Isem-is? Wacu n sujet? Wacu n sujet ad txedmem lfilm tikkelt-agi? Acu am iniɣ a weltma? A weltma Continita Chica. Lfilm ad nexdem, asmi ad yeffeɣ, ad teẓreḍ d acu. Ad twaliḍ srid. Mi tɛedda lɛid, ncallah. Wis rebɛa, ad yeqqar gma-tneɣ Dmuc Samir. Dmuc Samir. Dmuc Samir deg lefransi, yectaq i yiles-iw. S lefransi. Ce que vous, isem-is, ce que vous inspirez à faire, ce que vous faites. Akken qqaren akk yettɛawan akk ad txedmem akk lḥwayeǧ-agi. Weḥd-nneɣ. Weḥd-nneɣ. Weḥd-nneɣ, gma Samir. Acu daɣen? Est-ce que vous le considérez comme un métier? A gma Samir, annect-agi xeṭṭer deg tmurt-nneɣ deg Lezzayer, tzemreḍ ad terseḍ d lmitier leɛmer-ik. Parce que mačči d ayen iceččayen, mačči d ayen ad txedmeḍ s tmaḍ-nni leɛmer-ik. Alors, acu i d-nniɣ, leḥwayeǧ-agi pour moi, c'est un loisir. Akka i s-yenna Meɛtub, ad yerḥem Rebbi. Tamurt ur d-tefki lfayda, iqers-d fell-as wasif. Ḥsida. Aseqsi wis xemsa, sɣur Sita. Sita Valentin. Ad yeqqar, c'est quoi votre but? I d acu i tessaramem ɣef Comedy Boys? Bon, nekkini, le but-iw, le but-iw. Ma d agella, ma mačči hors-jeu le but-agi-inu, ma mačči berra urar. Ttmenniɣ ad d-ffɣeɣ comédien. Dayen. C'est à fait kif kif. Allah kif kif. Ncallah. Acu daɣen? Ssarameɣ daɣen plus tard, voilà, c'est un comédien. Ṣaḥit. Ḥusin, Ḥusin Iqac. Ḥusin Iqac. Ɛeslama gma Ḥusin. Ih. Ad yeqqar votre humoriste préféré. Kayni isem-is akken tura winna? Ṣaleḥ Ugerru. Ṣaleḥ Ugerru. Kayni Ṣaleḥ Ugerru. Ma d nekkini, Gusto. Kamal Ɛebdeḥ. Kamal Ɛebdeḥ. Aseqsi wis sebɛa. Lili Sos. Lili Sos. Votre chanson préférée? Taɣect i tḥemmleḍ? Taɣect i tḥemmleḍ, d acu? Nekkini. Tagi, tagi, isem-is. Nezga nessutur di zzman, ur nuyis kfan, ussan zewt fantazi. Ur yelli d kemm i yi-yeǧǧan, d nekk i iḍeyyɛen leqrar ay d talwi. Nekkini d tagi. I keččini? Taɣect i ḥemmleɣ nekkini. Atta, tagi, tagi. Tmusikt. Ad ḥerraga i yebɣun yeḍru, i yebɣun yeḍru. Ɛyiɣ di demande, di zzewj les rendez-vous, beɛd les rendez-vous. Ad ḥerraga i yebɣun yeḍru. Atta, tagi, tanemmirt i Mass Ali l'essentiel. Aseqsi wis tmenya sɣur Mennad Iḥeddaden. Mennad Iḥeddaden, Mennad Iḥeddaden. Ad yeqqar, amek zemreɣ ad qenɛeɣ? gma Mennad, s wani ɣezmar taɛawni, abonné, partager. Yak. A Ccix Mennad, nekkini bɣiɣ ad d-nniɣ lḥaǧa. Asmi sɛiɣ tameɣra, neɣ ma gwaḍ lbak, ncallah, ad k-id-ɛerḍeɣ. Ad s-jus-anti, ad tt-ihkan. Ma d ɛzan akka gina. Ad tt-id-ixdem Mennad. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit a Ccix Mennad. Asteqsi. Tina. Wis tesɛa. Tina. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ sya ar zdat, mi d-tewwiḍ lbak? Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ sya ar zdat, mi d-tewwiḍ lbak? Ad xedmeɣ tameɣra. Ya ḥbib, ya ḥbib. Acu d-tenna daɣen? Est-ce que ad tkemmleḍ leqraya, neɣ ad tebɛeḍ abrid n la comédie, neɣ i sin? Awal tenniḍ-t-id, i sin. I sin. Tasekkurt timellal. I sin. Ṣaḥit a tidet. 10. Kusayla, gma-tneɣ Kusayla Mektub. Aswini Kusayla Mektub, agina, yewwi-d lbak, as kulci mebruk. Gma. Leɛquba la soutenance. Leɛquba ɣur-neɣ da. Leɛquba d lḥemar s axxam. Cuf hna gma Kusayla. Amek tebɣiḍ ad s-nsemmi stade-nni ajdid n JSK? Fah, Meɛtub Lwennas. Meɛtub Lwennas. Isem-a ɣilas. Meɛtub Lwennas. Asteqsi wis 11, Sofiane Amouroux de Barça. Quel club, quel club, quel club vous supportez de tous ces championnats? Tamezwarut, champion d'Alger, à part JSK. Lmuṭ. Lmuṭ. Lqayed a gma Sofiane. Lqbayel kan a gma Sofiane. Obligé. Champion d'Espagne. Ad irḥem. Espagne? Barça. Ihi, Real Madrid. Clasico. La, كنت أسمع. Ma d-nruḥ tceffer. Champion d'Angleterre. Les Diables Rouges, Manchester United. D nekk d izegzaw. Man City. Yeɛni kini Manchester meilleur ɣur-k. Manchester akk ḥemmleɣ kini. Champion l'Allemagne. Ad irḥem Rebbi. BVB. Kini Schalke 04. Schalke. Dortmund, a xuya. Champion la Hollande. La Hollande. Ad irḥem. Ajax Amsterdam. Kini PSV Eindhoven. Champion l'Italie. L'Italie. Ad irḥem. Azeggaɣ. La Roma. Kini ḥemmleɣ Milan AC. Bon, champion la Tunisie. La Tunisie. Ad irḥem. Taraji. Kini zik ḥemmleɣ Naǧm Saḥel. Imiren axaṭer yella Beɣdad Bunǧaḥ. Tura mi yekfa Bunǧaḥ, Naǧm Saḥel yuɣal s lbaṭel, yuɣal ḥemmleɣ Taraji. Blayli, Blayli, vive Taraji. Ad yeqqar daɣen i votre équipe nationale arabe. À part l'Algérie. À part l'Algérie. Ad irḥem Rebbi. Arabe? Équipe nationale arabe. Tunes. Kini Qatar. Ḥemmleɣ Qatar, kini. Qatar. Et l'étranger? L'étranger, l'étranger. Les Diables Rouges, toujours, en Belgique. L'Argentine, d izegzawen. Acu da? Dayen yekfa? Ass yekfa. Ṣaḥit a gma Sofiane. Aseqsi wis 12. Sɣur Masinisa Tigri. Masinisa Tigri. Amek i tuɣalem tesseḍsayem, et pourtant zik? Awal yenna, awal tenniḍ-t a gma Mas. Zik. Beddel tura. Asmi tella ddunit noir et blanc, ur nesseḍsay ara. Tura tuɣal en couleur, teddu d zzman. Beddel gma. Waḥed. Zzman a gma Mas. La question tis 13. Buḥu KN. Acu d-yenna akka? Teǧǧiḍ ccemma neɣ xaṭi? Tettcummuḍ ɛni? Tettcummuḍ ɛni ula d kečč? Tettcummuḍ ara? Muqel kan. Ulac. Ah, tettcummuḍ ara. D arrac lɛali a gma Buḥu. D ineɛmaren. Tidet. Tanemmirt-ik a Buḥu. Aseqsi wis 14. Finga. Finga. Yella umkan lɛali i Yanis lɛali. Wagi d Yanis Baǧi. D tidet a gma Yanis, keččini d aqcic lɛali. Ad k-yeḥrez Rebbi. Lameɛna, amkan ulac. Daɣen, i yellan. Aseqsi wis 15, Sofiane Milou. S'il faut ad telseḍ les bretelles-nni i s-terɣiqeḍ akken, tikkelt i d-iteddun neɣ non? Neɣ non? A Sofiane, aḥeqq Rebbi, nekk ur ẓriɣ akka t-id-awiɣ, ak-dduɣ d lebɣi. Chaque la question terreq. Mi ur tt-id-ttlusuɣ ara, neɛya deg-s. Asma d-nali s ursa, ruḥ-d ad teẓreḍ ad tt-id-lseɣ, tixaṭer kan ya ɛasi. Tanemmirt-ik a Sofiane. Aḥay. Aseqsi wis 16, Zizou Lacosta, wagi d Lamin, l'aluminium. Iwacu Sifax yesɛa, aql-i ma yebɣa-t ma s uqerru. Acu d-yenna akkagi? Iwacu Sifax yesɛa tamdakelt kečč xaṭi? Ɛawed. Ur tettsetḥiḍ ara, ur tesɛiḍ ara tamdakelt. Eh, kima tehder kan? Kečč. Acu d-yenna ɛawed kan? Iwacu Sifax yesɛa tamdakelt, kečč xaṭi? Axaṭer Sifax yesɛa tamdakelt, nekk xaṭi. Xaṭi, mačči d akka. Xaṭi, yesɛa tamdakelt, kečč xaṭi. Ay aḥbibi, nekkini, fidèle à la JSK. D aya. Voilà. Asteqsi aneggaru, sɣur Mélissa Ḥamumi, akka t-id-sɣer. Ad teqqar acḥal tagni i d-ndukkel? Waqila 2011. Akka. Asmi neqqar première année, weltma Mélissa. Ḥseb tura, première année, deuxième année, troisième année, quatrième année. Aṭas, aṭas. Après première année. Mačči d akken, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 18, 19. 9 snin. 9 sanawat. U mazal, ncallah. Akkagi tura, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n la vidéo-nneɣ. Ssarameɣ teɛǧeb-awen, répondre-d ɣef wayen umi nezmer des questions. Daɣen, bɣiɣ ad d-ḥaǧa, ssarameɣ ad tawḍem akk ayen i tettmennim. Ncallah. Ncallah, ssarameɣ daɣen ad aɣ-tɛawdem j'aime, abonné, abonné, leḥwayeǧ-agi-nni. Partager. Voilà. Xaṭer bla yes-wen, kunwi ulac-iyi, bla yes-neɣ, kunwi tellam. D tagi d ddunit. Nekkini bɣiɣ ad s-iniɣ lḥaǧa. Ad wen-d-iniɣ, maɛlic. Wellah, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Ḥemmleɣ. D acu yeǧǧan ḥemmleɣ. Mliḥ. Je vous aime, oh. Akka i aql-aɣ newweḍ-d ar taggara. Ihi, d lawan ad nruḥ. Ciao. Filaman.